Malɛ, malɛ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ ruɔ̱ŋ, malɛ kɛ thiaŋ. Ta̱a̱ kɛ message dämɛ go̱o̱r ni ɣöö derɛ wä kä rot Nyarɛt. Kä rot Nyarɛt, tekɛ message mɛ cɛ la̱t, kuɛ la̱t kä Bol Brown. Lɔcdɛ. Jɛn däman yaadɛ, ca dɛ gɔk däman ni Kuëë Col. Mi cɔal a Child Soldier. Jɛn ca dɛ la̱t kä kat. Nyarɛt, video mɛ wee ciak ben nyɔk lät kä video kɛ nyɔk. Kɛ nhiam ŋän luɔth ji̱. Ɛ ji̱n cieŋ mi gɔaa, cieŋ mi bumbum. Mi la tekɛ riet kä community dan kɔn Nuäärɛ. Mi ci video du, mi ci kɛ la̱t, nyin ku ti la lätdi. Ɣän la nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ. La ta̱a̱ kɛ time kɛ bä video ni ku bä kɛ guic bi mɔnɔ cikɛ thuɔ̱k. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ti kɔn lätdi kä community dan mi tɛm mi ci wä jiɛk. Rot Nyarɛt, ɛn bi ruac kɛ ta̱a̱ kɛ nan dee gɔaa kɛ, dee kamdan gɔaa kä di. Dhol nan cɔl Kuëë Col. Dhol mi ci ben kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r min ŋäc ko̱o̱r dhɔran cɛ tekɛ ko̱o̱r mi nä wuni lɔ̱ŋ kä nä kɛ mi nä gaat. Kä cɛ ciëndan däk. Nyarɛt mi tekɛ ram mi ci ben kɛ duɔ̱p Libya, ɛŋu ma der lät kä kɔn? Der ku go̱o̱r ɣöö dee la̱t ni te gɔw, te dee la̱t cɛ duɔ̱p wun ti kɔn gɔw ti kɔn kɔ ciɛ kɛn diaal tin jiäk in gaat ti kɔn ci ben kɛ duɔ̱p Libya. Ciɛ kɛn diaal tin jiäk. Tha̱a̱ŋkiɛn gɔw kɛ, ɛ kɛn ti kɔn la ruac kä media. Tin kulɛ rom kɛ dhɔl ja̱a̱ni. Okay. La ruac kɛ, ɛ kɛn ti kɔn la ruac ŋäc raan ɛ ɣöö ŋän kä mi cä ben gua̱a̱k mi. Kɛ ɣöö mɛ jiɛc kɛ raan gua̱a̱k mi ɛ ɣöö lo̱k ɛn ɣöö ci lɔcdɛ jiääk kɛ ta̱a̱r ɛ wec. Ci lɔcdɛ jiääk kɛ min tuɔɔk. Kä wuni kɔn mi tekɛ kɛ mɛ cakɛli. Tëëkɛ ram mi ci community dä lɛp ɛmɛ. Mi ci community mi ciɛ dä kɛ lɛpdu. Ca la pa̱r kɛ ruëë. Ji̱n Nyarɛt di di̱t mi dee lat ni ɣöö Kuëë Col. Ɛ ram mi gɔaa. Mi la kuethɛ nyier, nyier ti la kuethɛ kɛ män ti kärɛ kuɛn ɛ jɛn. Män ti cɛ bi kuɛn, cɛ kɛ bi kuɛn kä cɛ kɛ bi go̱o̱r kä cɛ kɛ bi dhieth gaat kä cɛ gaatkiɛn cɛ kɛ bi mi̱eth. Kä nyier bä cɛ kɛ bi kuɛn. Ɛn ruacɛ ji̱ ji̱n Nyarɛt. Ŋän ɛ ŋän nyamɛ yɛn di̱t, ŋän nyɛ ben tiɛw mɛ la tɛɛr ɛ ko̱r ɔ. La tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ɣöö mɛ lɛl kɛ ciek na̱ŋ jiäk. Kiɛ mɛ ciaŋ kɛ gaat na̱ŋ jiäk. La network dä tɛk kɛ ta̱mɛ dit. Ɛn la tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ɣöö wuni kɔn cakɛ dee mɛɛt kɛ ɣöö ba dhɔriɛn ba da̱k kɛ kui̱ lätdä. Kuëë Col min muɔ̱ɔ̱n jɛ support ɛ ɣöö kär ji̱ kueth. Kä Kuëë Col mi la kuethɛ duɔth män tɔ̱kiɛn ti kɛ ŋäc thi̱n. Ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ män ta̱a̱ kuethɛ thärkiɛn kiɛ tekɛ nyier ta̱a̱ kuethɛ thärkiɛn kiɛ tekɛ wuni ta̱a̱ kuethɛ thärkiɛn. Ŋäc jɛ puc ɛn ɣöö cɛ community ɛ cɛ dä cɛ wuth riɛm. Mi tekɛ mi yɛ rɔɔdɛ cieŋ Kuëë Col ɛ tätdi. Ciɛ mi deri bä lat ji̱n cieŋ wä bi mi luɔth ji̱ ɛlɔ̱ŋ. I love you. Nhɔakä ji̱. Kuɛlɛ wä thi̱n bä lat kä ji̱ go̱o̱r ni wä ji̱n biɛ liŋ. Bol Brown ɛ yäŋ bɛ Kuëë Col, ɛ yäŋ bɛ kueth ri̱tdɛ. A cäŋ bɛ Kuëë Col ɛ yäŋ bɛ lät kä min go̱o̱rɛ bɛ lat. A jɛ lät ɛ kɔn wuni nyieeny kɛn ɛ wän mi nan. Wuni kɔn nyieeny kɛn ɛ wän ɛ kɛ nyieeny kɛn Bol Brown kɛ ri̱tdɛ Bol Brown. Kuëë Col mä kär ji̱ kueth ɛ jɛn ɛ nhɔk ni jɛ muc. Ŋäc jɛ ɣöö tɛ duɔth män te cɛ destroy. Ji̱n ti kɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö tɛ nyier te la kueth ɛn ciaŋä. Kɛ tha̱a̱ŋ ŋa̱ tin cɛ thuɔɔrkiɛn cɛ kɛ jäl kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc jɛ puc ɛn ɣöö tekɛ jua̱th nyier te cɛ ja̱. Ŋäc jɛ ɣöö tekɛ te ŋuan te cɛ la̱t. Kuëë Col ɛnan ɛ wur mi dee ɣɔr. Ca dee ɣɔr. Dee jɛ lɛ ɣɔr nɛ ram mi kä jɛ kueth. Ram mi ka kueth ɛ Kuëë Col. Kɛ ji̱ raan mi ka ji̱ kueth ɛ Kuëë Col. Ɛ kɛ puɔ̱nydu kärɛ yacdä bi wee ɛ ram mi gɔaa. Lakin canɛ bi maar kɔn diaal. Canɛ dee mɛ maar kɛ tekɛ dho̱ nyiet ti nyier kɛnɛ kueth kä media. Kɛ ri nyikä. Cɛ kɛ ŋi̱eec kɛ kuëëth. Deri wä ɣɔr yɛ. Thilɛ mä deri lat ji̱n, thil ji̱ duɔ̱ɔ̱r mä dee lat, mä dee mëë lat kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ. A dee gɔaa kɛ wee yi ta̱a̱ te Gambɛla. Ci ta̱a̱ te Bɛtim. Ci ta̱a̱ te Pagak. Ci ta̱a̱ tekɛ män tin cuc. Ci ta̱a̱ tekɛ gaat tin te rɛ̈tni. Ci ta̱a̱ tin cuc, tin cuc kɛ na. Ta̱a̱ kɛn dee com a dee ben kä live video dee nyuur kä mɔ dee nyuur kɛ kuëë col. Kuëë in cal ɛ cal thol jɛ ɛmɛ dee ɣɔr. Dee ri ɣɔr nɛ ji̱n kän ŋäc jɛ wä tɛk ɛ tha̱a̱ŋ na ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ ŋän guɔ̱ɔ̱r ji̱. Ɣän ta̱a̱ jäli lɔcdä ka̱n göör dee ruac. Tɛ gua̱a̱m ta̱a̱ thi̱n lɔcdä tɛ ti̱t ti̱t tɛ ti̱t ti̱t. Ɣän göör ɣän käŋ ben lät kä message. Mä kɛ cop kä ji̱ video kä mɛ kä ben nyɔ lät kä video. Ci lɔcdä tɛth kä ɣöö ji̱n ɣä a di̱t mi nyuuri a la support kueth. Ma tɛkɛ mi gɔaa mi cɛ lät kä ji̱ gɔaa kä ji̱ nyamaar kä ri kueth. Cäŋ mi wä ji̱ kueth wee wä destroy bi ben kä lany kä kɔ kɔn nɛ kui̱dɛ yɛ kui̱dɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä cäŋ ɛ kueth ni män mɛ kueth ni män. Kɛn nyier kɛ duɔth na ci mëë bä raar ji̱n nyaarɛt. Ji̱n nyaarɛt col kiɛ nyaarɛt, I think rödɛ nyaarɛt. Kɛ ben ma̱a̱t tätdi kɛ lɔcdä ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la ɣöö thil mi can mi rom kɔn ji̱. Thil mi yɛ mi rom kɔn ji̱. Kä ben bä ɛn ɛmɛ message dämɛ bä jäkä ji̱ kɛ kui̱ ta̱a̱ kɛ nan in ci kuëë col cɛ riɛm mi di̱t cɛ wuɔth piny. Kɛ kɛn jiɛn nɛy ti kɔn ti la nhɔk a jɛ puc jɛ ɣöö nɛnɛ kuëë col bɛ raan bɛ kueth. Bɛ nyɛ wec, bɛ nyɛ wi̱i̱n ti gööl bɛ kueth. Bɛ nyɛ wecdiɛn bɛ kueth. Bɛ wut mi gɔaa mi ca dee kueth bɛ kueth. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn muɔc kɛ support. Kɛ ɣöö mi muɔc ni kuëë support. Thilɛ different kɛ wur mi däk wecdɛ. Ɛŋu mi la different kɛ jɛ mi deri ɣɔr kɛ Bol Brown? Bol Brown ɣɔr ni kui̱dɛ. Kuëë col tɛ weni ŋa̱diɛn. Tɛkɛ mi ŋäcɛ jɛn puɔ̱ny lɔ pa̱ny mɔ gar mi ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ jɛn mɛ ca juɔc ko̱o̱r. Ɛ tɛkɛ mi der lät kä na tɛ mi ŋäcɛ. Ci bi muɔc nɛ yɛn ji̱ kuëë mi support. Kɛ mi kär ji̱ kuɛth, mi kär ɛ tha̱r ran kuɛth, mi kɛ tiɛɛr ran kuɛth, kɛ liɛr ran kuɛth, bi ran wee kuɛth col i̱ gɔakɛ. A jɛn riek gɔaa. Riek ti tin te la̱th ji̱ ti liŋ kɛn an gɔaa. Ci dee den bi nyuur kä live video gɛ nɛnɛ ruac ji̱. A kuɛth col a ma gɔaa. A kua ji̱ lɛ guic i̱di nɛy ti kɔn ti la kuɛth ɛ. Kä ji̱n wä ker mi muɔc message ɔ. Kɔ ji̱n cieŋ mi bum. I love you. A ji̱n nhiam mi gɔaa. A ji̱n cieŋ mi bum mi ti rɛy nɛy ti bum bum ti la ruac ni cia. Gɔaa mɛ la kueth ɛna ɛn kueth col kɛ run ti diaal kulu. Ti weni mɛ kɛ ben kɛ bi moc kɛ message yɛrɛ ta̱yɛ danɛ mɛ moc wur nan cɔal ɛ Gatwec Kaŋ. Gatwec Kaŋ mɛ cɛ duer mɛ cɛ bi lɛl. Mɛ burɛ bak banɛ yio̱w sugar mami banɛ. Mɛ danɛ mɛ moc wurɛ danɛ support Gatwec Kaŋ ɣöö cɛ wä jiäk. Cori bi support kɛ jɛn riet inan in di correct jɛ. An network di tekɛ very weak. Mɛ ci ben ci Gatwec Kaŋ ciɛ bi moc kɛ correct ci lɔ nɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci company ti kɔn ci min kɛ jɛ raar ci nɛn. Kä ri cur bi correct kɛ cɛ wee kɔn. Ma tekɛ ram ma go̱r ba gɔr kä company leri ba gɔr thin. Kä kɛ wee banɛ yio̱w sugar mami ni banɛ kɛ cam banɛ yio̱w kɔn kulɛ cam kɛ ciɛ dundiɛn ciɛ nhok. Mɛ ciɛ kuɛn an gɔak lɔcdä yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ a bi meri pɛn. Kɛ ŋän ca duɔ̱r kuɛn ɛ cieŋ ɛ bum la tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ la ŋa̱c yɛ ɣöö cɛ ko̱r mä di̱i̱t cɛ tɛɛr lɔ̱ŋ ciɛ ko̱ru. Ko̱r ɛ yi tɛɛr kɛ Gatwec Kaŋ ɛ ko̱r mä tɛɛr yɛ kɛ kui̱ mään diaal mään tin di̱t kɛ mään nyier in tɔani. Mëë ciɛ tɛɛr col lɔcdä ciɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ram mä ɣɔr ni kuëth col ba la̱t ji̱ walɛ. Mä ɣɔr ni kuëth col ɛ ram mä ka kuëth ɛ cal thil jɛ. Ɛ ram mä kärɛ destroy rɛy tekädɛ. Kuëth col pär ni kɛn kɛnɛ Salva. Kuëth col pär ni kɛn kɛnɛ ti kɔn la gɔ̱a̱r kɛ warɛgak ni lieth kä ɣöö bi na li̱w ram la gɔ̱a̱r warɛgak ca nɛn. Kuëth col ɛ ram mi mɔ killer. Okay. Ji̱n mi go̱rä nɛnɛ ji̱n kä ji̱ bi la ruac ji̱ nɛ ŋän dee ŋä correct mi tɛm mi guiy ci wä jiäk dee ŋä correct kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn kän cä go̱r kä ŋän kä ŋä a dee ji̱ yɔ̱t kä telephone ci jiäkni. Cä ɣɔn cɛ nyuuth thilɛ gua̱a̱m mi nyuuth ni yɛ ŋän dee ji̱ cɔl. Ci lɔt dee jɛ go̱r kä ŋän kä ŋä dee ruac ci ram mi dee mi lät kä video. Ŋän ŋa̱c nɔ deri video la̱t kɛ ta̱a̱ nan cuc kɛ na kä Gambɛlɛ min dee kɛ Gambɛlɛ. Ŋa̱c nɔ bi video la̱t kɛ ta̱a̱ cuc kɛ na kä South Sudan. Ŋa̱c nɔ dee video la̱t kɛ ta̱a̱ nan in kua rep ni gaat tɔani. Ŋa̱c nɔ dee video la̱t kɛ ta̱a̱ in cuc kɛ kɔr rɛydan. Kɛ kɛn ti kɔn in go̱r nɛ kɛ dee nɛ kɛ liŋ. Ti kɛ na ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱, guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kuëth col ciɛ ram mi dee ɣɔr. Nyarɛt Col, Nyarɛt, bäy la cɔal i̱ Nyarɛt Col kɛ ɣöö ɛn jɛn kuëth Col. Yɛn gaat Col ti kɛl. Ɛŋu mi lar jɛn ɣöö yo̱o̱ dil mi ruac jiɛ bi lɔc bi ɛ ka̱m piny ku message lɛ jäkä kä Bol Brown. Bol Brown tɛɛr ɛ kui̱dɛ ɛ wut kui̱dɛ mi naan wee go̱r bɛ wä li̱w thi̱n wä li̱w thi̱n. Cal thöl jɛ tɛ kui̱ ŋa̱t in. Kä cɛ män diaal yɛ kä destroy män te yɛ bi kuɛn. Cɛ nyier ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kä destroy kɛ kuëth. Cä kɛ bi kuɛn nyier kɔn diaal kulu. Kueth ɛn a thɔr kɛn a kac kac ɛn ti wen mɛ ker kɛ loc ɛn. Ya ti wen ci biɛt thil. Gɔaa kɛ wä bi gua̱a̱m a wä la kueth bi na biɛt. Kɛn ni road kun ti kɔn in dee la ruac kɛ wä mɛ tɛk mi jiɛ mi ci tuɔɔk. An mɛ tɛk mi man ŋä thi̱n, man ŋä thi̱n kɛ wä a la wä Bol Brown mɛ yɛ ruac kɛ kui̱ kueth Col a yɛ ram mɛ lät dee kueth Col video. Mi ɣɔr video dɛ ba video loc. A yiëë ram mi loc kuëë Col mi laar jɛ ɣöö kuëë Col i̱ gɔaa kä community bä duund ɣɔr bä duund bä loc. Bä loc kɛ ji̱n ŋäc jɛ puc ɣöö kac i̱ kuëth. Ram mi dual kä ɣöö nɛn mi dual i̱ kä ɣöö ŋän kä ŋä baŋ kuëth kuëë Col. Ci te kä media. Lazim bi ram mi guiy ɣöö wuni kɔn ban kɛ correct. Mi tɛm mi guiy bi ɛ correct. Mɛ nɛn kɔn ɣöö ta̱nɛ gööli mɔ. A jɛn ɣöö kä ɣöö wuni kɔn cikɛ fail. Cikɛ fail. Ci kuëth Col ci dee moc support kɛ ŋun ti lätdä. Ti lätdä. Ɛn kä ŋä thil mi dee lat ɛlɔ̱ŋ jiɛ. Ŋän kɔn da̱ŋ rɛw nhɔakä nyin ku ti la lat i̱ ɣöö kɔn la rom ni kä media kɛ media ɛn jɛn gua̱a̱r dan in ta̱n thi̱n. Kuëë Col ɛnan ɛ dho̱l dhɔaara mi thilɛ mi ŋäc yɛ ŋi̱thdɛ. Pärä ni kɛn kɛn Bol Mel ŋi̱thdɛ mɛ, pärä ni kɛn kɛ ram nan gɔ̱r warɛgakni ŋi̱thdɛ mɛ, pärä ni kɛn kɛn Uganda. Wi̱cdɛ mɛ pärä ni kɛn kɛn Nyan Ciɛw. Pärä ni kɛn kɛ dho̱l in cɔal i̱ Buliak in la kueth na kä cɔal i̱di kɔn mɛ ta̱n kä media, ta̱n kä media kä ɣöö bɛ te ti jiac jiac te banɛ correct. Wee tekɛ mi jiääk mi wa wä lat raan banɛ correct kɔn diaal kɛ ɣöö bi lo̱c kɔn banɛ ti thi̱n mi tekɛ mi jiääk mi la lät kɛ mëë la ta̱a̱ kä media. Ɛn nɛy ti la dɛp kɛ ŋa̱kɛn kä ka̱c mëë gör kä ɣöö ba ko̱rä ba tɛɛr na. An cäc nhɔk ɣöö ba ko̱rä tɛɛr na. Nhɔk jiök bä ko̱rä tɛɛr ŋän mi wa wä li̱w li̱wä. Kä cɛ luɔt di cak kä ɣöö ŋän kä ŋä ca ŋä dieth rɛy ko̱r kä jɛ lap cä ti jiac jiac cä kɛ ruɔt kɛn diaal. Ma nɛnɛ tɛnɛ kä live video kä wuɔth kɔn kulɛ tuak kɛ macɔ ɛ lo̱ŋä. Ɛ ɣöö ci wuni kɔn cikɛ pɛn rɔ̱diɛn wuni South Sudan kɛn diaal cikɛ pɛn kɛ leadership. Kä wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ pɛn kɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn liŋ rɔ̱diɛn. Kuëth Col cɛ ram mi dee mi ɣöör. Dee jɛ ɣɔr ni ram mi ker ram mi dual kɛ jɛ kä ɣöö dual kɛ ɣöö ba cuŋ pua̱ny ba kä kuëth kiɛ dual kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ. I don't know. Min dee raar rɔɔdɛ kulɛ kɔak kɛ kuëth. An cä rɔɔdɛ kɔk cäŋ nɛ Nyan Ciɛw kuey mi. Nyan Ciɛw gaat jiöök nan nyɛ jiön nan. Cä rɔɔdɛ kɔk kɛ jɛ. An mɛ tɛk kɛ mi duundä mɛ go̱o̱rä bä lar na bä na jiön nɛ mɛ tɛn nänɛ tɛn nänɛ. Ji̱n ci wä rɔŋ ɛlɔ̱ŋ nyam gɔaa. Roda ci wä rɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Mɛ tɛk mi nhɔk kä kuëth Colä. Ŋääth ɛ puc ɔ ŋäcni ɛ puc ɔ kuëth Colä tɛk ɛ naath te cɛ destroy te bi ruac cɛ ta̱a̱ tɛk kɛ ŋɔmɛ. Ŋäth ɛ puc ɔ tɛk ɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Kiɛ män nuɔ̱ɔ̱rä te cɛ destroy te kuethɛ ti la nɛni ti la kueth ni ciaŋ. Ŋän ŋäc yɛn näŋ gɔaa. Gat ri nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in ci tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ duɔ̱p bi̱i̱ te tha̱a̱ŋkiɛn ti gɔw kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti jiääk. Ca mä jiääk mä ŋuth ŋuth mä jiääk mä ŋuth ŋuth mä jiääk mä ŋuth ŋuth mä dee wee nɛ ba support ci dee wee ɛn ɛmɛ gɔakɛ. Kɛ ɣöö gar. Gar mä mäth kɔaŋ. Gar mä ci cär kä ɣöö bɛ nɛy tekɛ kiɛn te bɛ kɛ luɔth. Ci wä ɛlɔ̱ŋ, ci wä ɛlɔ̱ŋ ya Nyarɛt jiɛ ɛlɔ̱ŋ ni ci la̱t. Cɛ gɔaa an käŋ ci gɔaa dee cɛ cop. An go̱o̱r dee ruac ɛlɔ̱ŋ ba nyɔl lät kä video. Kɛ duŋ kuëth Col ɛmɔ cɛ ŋä lɔ̱ ɛlɔ̱ŋ amuɔc jɛ support ɛ amuɔc ni support kuëth Col ɛŋa jɛn.